Dahali dia mas kali aja di situ. Nah, mas oh, oh iya. Bu, ya, iya.
Shalom. Yes. Ora samadi hita saluhutna. Amisian parhala doha KBP Sentosa Samarinda Pashaton. Selamat datang doho. Selamat beribadah matu hita saluhutna. Ruas ni huriata KBP Sentosa di Bagasan Manogoton. Tapasonang maruhata. Martang yang maju hita di Bagasan rohata. Amin. Mari demahita sian nomor 15 ayat 1-4.
Mar hite-hite goarni di bata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi porbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Pinuji ma debata amani Tuhatta Yesus Kristus. Na tumubuhon hita padua halihon sian godang ni asi ni rohana. Tupak kirimon na mangulu. Mar hite-hite haeheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, suruh mato di perbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, mar hite-hite haeheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda porsion nami, mar hite-hite pakirimun na mangulu, asa toktong hingot hami, na hehedo hami muse, sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate, amin. Udul mahita, marede mahita. Tatangihon ma patik ni debata di pesta Paskah paduahon imana tak surat di Efesus 4 ayat 24. Jala sulukon hamuma jolma na ibaru natinopa sumantu debata di bagasan hati goran dohot hapulinon na marhasitongan ido sahatna atong rap mahita mengidogugo sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon nahau barat tepati mi. Amin. Mari de mahita.
tatopoti ma dosata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pergugu nasohatu dosan jala amanami. Uju hami do guarmu nabadiai. Alana tergugut hami marningot dosa nami. Sai marasi di roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak di batana gabe jolma alani hami. Namate jalana hesian namate. Nama naik tu banua gijang. Doho mangudihon hami. Asi roham di hami. Sai patok tong ma di hami roha hamulation tuho. O to di purbadia pangapul dina marsak roha. Pamalum masa luhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahun lomo ni roham. Hodo pakhitian ni nasa asi ni roha. Saya unang tulak kami. Saya togihon mahami. Ho ale di bata. Ama anak do todi purbadia. Amin. Tapi gima baga-baga ni di bata taringot tu hasesan ni dosa. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Doh do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Asangapun ma di debata na di kijang. Amin. Marede mahita. Tatangihun ma hatani di bata turpuk epistel di pesta Paskah napa dua honon tersurat di Psalmen 114 ayat sada satu ayat walu. Ujuna ruari Israel sian Misir penop parnisi Jakob sian bangso parhata bobang. Di ida laut timai gabe tolak. Jala sumurut tupu di ia Jordan. Ahadiho ale laut ubahin mapurus ho. Ale Jordan ubahin sumurut tupu di ho. Maradopon bohini Tuhani humutur-hutur maho ale tanoon. Maradopon debatani si Jakob. Napau bahon dolok batu gabe ambar aek. Batu ping gabe mual. Ido sahatna mertua doakan atau mangihon hatani debata jalan na upiopsa. Amin. Marede mahita. Jol
tidakun ma haporsiautai songon nahina tidakun idongakta sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pergogo na suatu dosan na tumapalangit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siantor di porbadia andorang sehabubuhan ido tuhat tanah tuman da bernit di panguhuman ni silatus natam pajal do ibada di hau pinor silang na na tua tu banua turu dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai itu surgu di bata Jehovah manai amanai pergugun na suatu dosani di sima iba na pay mamulat sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsia di todi porbadia jala adong sada huria na badia huria atau panhalak Kristen akan na badia dohot di hasisani dosa dohot di hatai na mandok mula mangulu dosa daging halak na mate dohot di hanguluan na sora sudah amin. Buah-buah di hita ibagasan saderon ima pesta paduahon di haheheon ni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus. Jadi song lima buah-buah sian hami marede mahita. Buat papung pelian. Tang Yang Mahita.
Dameni di batana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramuti hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita manginang. Nagabijamita di minggu pesta paduahon. Hari haheheon ni Tuhatai Yesus Kristus. Imana nienet sian sada Korin bidu 5 ayat 6 sahatu ayat 8. Sada Korin 5 ayat 6 sahatu 8 hujaon ma tapi utihut ma hatani Tuhata. Dang denggan barita muna. Dang dibotoh hamu oti pe na asomi diasomi dosude na niu dii yasma pabalihamu asom naung lelengi asa na niudi na ibaruhamu aidang naniaso makamu ainung ngapola dibunuh biru-biru paskah humokopita ima Kristus onpe marpesta mahita di bagasak kapolinon doho hasitongan unang mamar hite-hite pangasomi hajahaton jala harwaon naung bari ima saha niturpuhi hurian itu hatta dihita saluhu na manginang cerita legenda dari orang Sunda ima Sangkuriang. Kisah seorang anak laki-laki yang hidup bersama dengan ibunya, yaitu bernama Dayang Sumbi. Singkat cerita manginang, diusir omak nama ima anak nai si Sangkuriang. Siajabu ala dibunuh si Sangkuriangon pananggai di Jabunai. HP pananggai itulah sebenarnya ayahnya. Anggo omakna si Dayang Sumbi ngai boto alai dakyai paboa. Alai ala namar buru do si Sangkuriang doho pananggai alai aladang-adong dapok manangaha namar burui. Sogoma rohani Sangkuriang dibunuh ma pananggai. Jadi muruk mau makna Dayang Sumbi di lotak masih Sangkuriang diusir siajabu. Lau masih Sangkuriang siajabui dung 3 tahun amanginang ternyata dia semakin hebat lam jago mai mana gagah perkasa. Di sadatik kijupang mai mana dohot sahala parupuat diharangani didolohi ima Dayang Sumbi yaitu ibunya sendiri. Sangkuriang tidak mengenali ibunya. Ala uli dibereng. Malah dia terpikat dengan kecantikan Dayang Sumbi. Tetapi si ibu mengenali Sangkuriang adalah anaknya. Lomo marohana tu si ima si Sangkuriangon lomo rohana tu inong nai. Dia ingin menikahi Dayang Sumbi. Tetapi karena hal itu dilarang, ibaen Dayang Sumbi ma syarat yang tidak masuk akal. Asa dipauli ma kapal dalam waktu 1 hari. Dungi olo piau tuho inna Dayang Sumbi ma siap na Sangkuriang. Alai aladang bui imana paturehoni dalam 1 hari kecewa ma si Sangkuriang.
Disipak ma kapal na pinaulinay. Dungi daw may isipakkon terbalik may perdabunay ima legendana laus jadi ma Gunung Tangkuban Perahu secara legenda. Gabidang saut nasida karena syarat itu tidak bisa dipenuhi oleh sang kuryang. Gagal mai. Amanginang sian zaman legenda memang pangalaho na si songonon. Dibuat inongna gabe jolmana adalah hal yang paling dilarang sejaman legenda. Apalagi zaman waing. Ini adalah salah satu perilaku hidup yang menjijikkan. Melawan hukum dalam negara. Ala dioli nanyala ni amangna. Perilaku yang menyimpang. Pasti dui. Alai pangalaho na si songonon muncul do di Huria Korin. Aido bahen macai koras do singo-singo ni si Paulus turuas ni Huriai. Didok di ayat sada terbegedo nasa permainanon di hamu. Jala garisi pelibegu gari somasa si songoni pola di parjolma niulini amana ninna. Jadi parjolma ibunya sendiri. Bahkan di bahedo musetu dosan. Bangsa kafir saja pun tidak pernah melakukan hal demikian. Ini si Paulus matuhuriai. Akan nasomana da debata dakya diulah nasi songonon. Alai hamu diulah hamu. Nasi Paulus. Hidup bahen di ayat onom mula ni turpu jamitau namanginang. Ay didok si Paulus ma dang dengan barita muna ninna. Emang songod dia pardenggan na mulunga songoni pangalahu ni Huriai. Di mana perilaku seksualitas yang menyimpang. Aidakya saya jarang go apostol Paulus molo tulum makatai manang paingoton Huria na hinobasanna. Alaya on pitur dido ibana do dang dinggan barita muna ninna. Somalna molodong do akka persoalan di Huriai. Jojo do si Paulus madok tarbegiau sian siadonan barita muna ninna. Dungi di paingok ma asa unang songoni hamo. Alayanggon pitur didok parjolo dang denggap barita muna ninna. Berarti ini adalah kritik yang begitu keras ala pangalaho ni Huria na menyimpang terlebih perilaku seksualitasnya. Namanginang dia matutu dengan na barita na si songoni. Aka permainanon, penyimpangan seksualitas pangalakupon. Bahkan alani parahna. Di parjolmado na niuli ni amonga. Unakon na si songoni tahe. Awadong yanakon. Ipaborha kuliah tu pangaratoan. Dung 3 tahun. Mula may. Hape nga dong anak na. Tonggo maul tarjalo roha. Saya pinikir do kuliah hon. Denggan-dengganon. Di balajoan hon. Hape so kuliah imanisan. Kuliah dang say. Lak putus may perkuliahani ala ni pangalahoy. Hidup bayi na manginang, didok si Paulus dang denggap barita muna.
hidup yang sudah dikuduskan oleh Yesus melalui kematian dan kebangkitannya. Gabi ternodai mai alani pangalahon na songonon. Nasubuhi mga rajay dirina, manigay nguluna alani permainan. Hidup baik na manginang di ayat 1 ayat 7. Unang benian ngulu ni jolmai. Dia somi marhite pangalaho nasoringkan. Di dokma di hati Indonesia dia somi ragi. Taboto do di Alkitab ragi itu mempunyai 2 makna. Adong makna positif, adong makna negatif. Jala mulutajaha di Lukas 10 tolu ayat 20 sada di dok. Omar ragi na positif. Tudos may tu itak naung niya soman. Nabinua ni sada paropuan pasaur hossa tu itak tuluapang paima asom saluhu. Ragi di perjanjian baru olodoi baik Tuhan Yesus songon gabi tudosan. Ibarat seperti inilah pekerjaan Allah. Seolah-olah tak kelihatan, tetapi pengaruhnya begitu besar. Pengaruhnya bekerja. Contohna amanginang, bagadong. Sian napir hiak gadongi, ale molonga di bahir ragina, buido gabe lapoti mana, manis muse. Ima pengaruh ni ragi. Na asing na kaning di dok, ragi yang diberikan kepada roti. Seperti yang sering dikerjakan oleh kaum ibu. Alai di sisi na asing, naniasoman, manang yang diragi di sisi negatif, didok Yesus ma di Matius 10 ayatonom. Gabe didok Yesus ma tunasida manat jala jaga mahamu pasiding naniasoman nadiaka parise dohot saduse. Artinya amanginang kata ragi dijadikan Yesus juga sebagai kata kiasan untuk menjelaskan tentang sifat busuk yang membusukkan dari kaum Farisi. Sian halak Farise pangalahonai na menjalar tuak kana asing. Pangalahona busuk, mabahin busuk aka jolmai. Ahamaharoa pangalaho manang na disebarhon ni halak Parisi, na dibahid Yesus sebagai kiasan, yaitu ragi, ima kemunafikan, kesombongan rohani, doh akalan na asing. Omma didok Yesus, ragi yang bersifat negatif, manegai roti na denggani, gabi siga masa luhukna. Jadi akka pangalaho haramunon di bahir do tong muse diturupuhon. Manegai roti na denggan nania somani. Alani Paulus dipaingot tita manginang. Asaganu na porsia majaga hongulu na sian asom na manegay dari ragi yang merusak kita. Unang benyan disegay ngoluta naong diparbadiay Yesus Kristus marhitiak kapangalaho naramun. Janganlah kita mau melukai, merusak kasih Allah
dalam penebusan Yesus Kristus dengan berbagai perilaku-perilaku yang menyimpang. Jala bahasa na mungkin gampang dimengerti. Unang maalani si sautik gabisi gama hitau saluhu. Kita yang sudah dikuduskan menjadi ternodai. Unang tasegai ngolu partodiota. Naung pinarade ni Yesus Kristus di Banua Gijang. Alai marhite haheheoni. Dung hehe Yesus Kristus samanginang didok si Paulus ma. Ngolut tai biarlah murni dalam kebenaran. Polin ma di bagasak kasih tongan. Polin murni, tulus, ikhlas. Tanpa ada perilaku yang menyimpang. Jadi polin mamuji Tuhan tai. Jadi molo mamuji Tuhani di bagasak kapolino doho hasitongan berarti di sia manginang dakolas sebatas mamuji buti. Dakola pamujioni holat diduru. Tetapi lumobi ma ngolu ni partodion. Ias tulus mamuji de bata. Nata pauli-uli di adopanna. Idona naeng dohonon ni si Paulus tuhita. Biarlah kita dimurnikan. Murni dalam memelihara keimanan kepada Kristus. Unang masempat diasomi ngulutai marhiti ngulu naramun. Unang manyan alani si sautik terluka habadiaon na pinatupan ni Yesus Kristus tuhita. Jala di do musea manginang soi na mahape luar biasa na pengorbanan ni Yesus. Tapes tahod do haluaon na pinatupan ni ibana tuhita. So na ni do ni turpuhon. Pola do gabe biru-biru Paskah ibana. Biru-biru tu pamotongan. Biru-biru Paskah. Ima Yesus Kristus. Alania manginang akan ang tinobus ni Yesus Kristus. Unang bidiramuni nguluna. Unang beolohita mangasomi rohatta di bagasak kajahaton. Alai pulinma mamuji Tuhane. Mungkin saya margogo do sibulis. Laho neng mangago hita. Saya margogo jala berusaha do terus sibulisi. Laho manegay hapolinon ni parsobot tatu iban. Alai disomma hitarikot lampajonok ngolu tu parsauran nyak kana porsia. Alania manginang tahamulate homma. Pangaradehon ni Yesus Kristus. Nagabe biru-biru Paskah tu pamotongani. Tahamulate hot tapes tahom may. Radedo hape ibana. Laho gabe korban penebusan dosa. Alani ahama dalatta makamulatehoni. Songod dia ma. Caratta makamulatehon na pinatupa ni Yesus Kristus songon biru-biru Paskah ibana. Didok ma diturpuhon. Pasiding ma. Ngolu haramunon. Ngolu hajahaton. Jadi pasahaton lasni roha hamulateo na manginang dangtuk holam marhite pelian. Tidak cukup kalau hanya berupa persembahan kita mengucap syukur. Dangtuk holat disi. Tetapi ketika kita mau menjauhkan diri dari dosa, kejahatan, kelaliman, itulah juga cara kita mengucap syukur atas pengorbanan Yesus Kristus sebagai domba Paskah. Samarhite haeon ni Yesus Kristus. Biarlah kita menjadi pribadi yang membawa aura positif. Tuakka humaliangta.
asa tarida matutu lampolin parsobauta tu ibana. Alania manginang tabaritahon ma Yesus Kristus gabe biru-biru Paskah namate jalahehe ibana syak kamatiani maka monako kita. Amin martang yang mahita. Muliate mali Tuhan. Naung rade anakmu Yesus Kristus gabe biru-biru Paskah. Nama meleho dirina. Tu pamotongan. Lahu makoko pamyaka perdosa. Ai ido dalammu dalan pardengganan ni hami akajolma gabe di papitor ho hami di palua ho hami sian ratte ni dosai gabe denggan hami dohoto asa upesta ho kami uhalaso kami matutu ali Jahoba pabahenan ni Yesus Kristus naung maparbadiai hami asa tungpuli kami mamuji ho di bagasan hasit tongan alani dauma sian hami pangalaho haramunon pangalaho parmainanon pangalaho hajahaton unang mahusigai hami partodion nami marhite-hite akka ngulu ni hajor buton ni portibion alai las marohanami margugu hami yas hami inalaho marsoba di adopan muliate mali Tuhan pasu-pasu ma hatam paurat tuturohan nami be asa tung margugu hami pulin di adopanmu marsoba tuho pasu-pasu ma hami ruas ni huriam HKBP sentosaon nang hami namarpungu di bagas jorom dinaro hami di pesta padua honon say homa na manupahi ngulu nami ganup marsada-sada atong sahat di homa ngulu nami ali Yesus jalo matangyang nami di bagasan guarnya anakmu martangyak kami. Amen. Mari demahita hut pasahaton pilatan. Kristus
Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Doho na sa ulibasan na moliutus. Upasat tami ma siyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu. Itonga-tonga ni huriam doho di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutad dahami godang ni selehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mulyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman nami na di Banua Ginjang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu. Desau malumoni roham di Banua tongon songon na di Banua Ginjang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapare. Se sama dosa nami songon panesa nami. Idosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho. Jala dipasaurhon madamena tuton di munabe. Selamat Paskah Madihita saluhuna.